National Party, Plaid Cenedlaethol Prydeinig, 283. Pedwar Cymreig, Welsh Conservatives, 1994. 1994. Christian Party in Wales, proclaiming Christ's Lordship, 103. Democratiaid Liberal Cymru, Welsh Liberal Democrats, 653. Green Party, Blaid Gwerydd, 787. Plaid Cymru, the Party of Wales, 8,402. Plaid Cymru Socialaidd, Socialist Labour Party, 480. UK Independence Party, Plaid Annibyniaeth a Deyrnas Unedig, 516. Welsh Communist Party, the Blaid Awyrnylo Gymreig, 85. Welsh Labour, Llafur Cymru, 4,327. Jason Whalen, Independent, Annibynnol, 59. Y cyfanswm o bleidleisiau canfarthol o wrthodwyd oedd 139. And the total of rejected regional votes for the constituency was 139. A wedyn yn sydd ymlaen i ganlyniad etholaeth Arfon, so the result for the Arfon constituency. Yr wyf i, fel swyddog canlyniadau yn yr etholiad y gynhalwyd dyddiau y 5 o Fai 2011. Drwy hyn yn rhoi rhybudd bod nifer y pleidleisiau yn gofnodwyd dros bob ymgeisydd fel y ganlyn. I, being the returning officer at the election held on Thursday, 6th of May 2011, do hereby give notice that the number of votes cast for each candidate as the election is as follows. Aled Gwyn Davies, ymgeisydd Plaid Gedwadol Cymru, Welsh Conservative Party candidate, 2,209. Alan Fred Jones, Plaid Cymru, the Party of Wales, 10,024. Rhys David Jones, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, Welsh Liberal Democrats, 801. Christina Elizabeth Rees, Llafur Cymru, Welsh Labour, 4,630. Roedd nifer y papurau cydleisiol wrthodwyd yn 160. The number of ballot papers rejected was 160. Ac roedd drwy'n yn ymdatgan bod Alan Fred Jones wedi iawn esol i'r cymysiad. Diolch i'r rhai sydd wedi bod allan yn
Dafelacho sy'n fy rhannu yn mynd o drws i drws, dwi'n am efo rhai o'n jyst yn mynd at ydy gael seil hael, ac yn mynd ar ei gilydd, ond dwi'n ddiolchgar iawn iawn i chi, ac dwi'n credu mae'n y cyswllt yna yn y cymunedau yma yn cyfder ni, a dwi'n ddiolchgar i chi, pob un o'n o'n ddia, rhai sy'n y tu allan hefyd am wneud hynny. Dwi'n mynd i enwi neb, ond dwi'n meddwl yn mynd i enwi trefnu Richard Thomas sydd wedi'n gwneud gwaith o'r ffordd dwi'n Diolch yn gennych i bobl arfon, i bobl arfon sydd wedi bwrwyd pleidleisiau, dangos annibyniaeth barn yn ymwneud eto, ac hefyd wedi bwrwyd pleidlais o blaid yn Cymru, yn Gymraeg a'r cymunedau. Ond sef yna her fawr o mae ni fel yr rheolydd chi, ond hefyd o blaen Llywodraeth Cymru, wrth bynnag y dydd honno, i ymateb i'r argyfwng sydd yn y gwirionedd o ran swyddi yn yr ardaloedd yma, i'r cymunedau ni'n gyffredinol, ac hefyd i'n diwylliant. Ac mi na'i ngore, yn gynrychioli'r ardal yma, popwr ohoni, ac hefyd gynrychioli pawb sydd yn etholwr. Ac mi fydd o'n braint mawr cael gwneud hynny am trydydd to. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am y cefnogaeth, diolch i chi am y gwaith yma hefyd. Ac gyda chi'n blaen, mae'n wasanaethu pobl arlo am y bynnag nesaf. Diolch yn fawr.